Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Bu videoda sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Her bütçeye uygun şekilde en iyi kameraya sahip olan telefonları birlikte kısaca inceleyeceğiz. Baktığım zaman her bütçeden yalnızca tek telefon seçmeye çalıştım. Bu seride bütün özelliklere değinmeyeceğimizi de söyleyeyim. Özellikle kamera tarafında kamera testlerine yoğunlaşacağız. Bunun haricinde çok da fazla bir şeyden bahsetmeyeceğiz. Bu listede bulunan telefonların hepsinin detaylı incelemeleri bulunuyor. Onları da kartlar kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca güncel fiyatlara ulaşabilmeniz için hem açıklamalar kısmına hem de yorumlar kısmına cihazların linklerini de koyacağım. Oradan da kendiniz göz atabilirsiniz. Bana destek vermek ve bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İsterseniz vakit kaybetmeden en uygun fiyatlı telefonla başlayalım. Kamera tarafında M23'te, arka tarafta 50 megapiksel f1.8 diyafram açıklığında HDR ve yapay zekayı destekleyen bir kamerayı görebiliyoruz. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş açı ve makro kamerada bulunuyor. Ön kameraya baktığımızda 8 megapiksellik f2.2 diyaframlı bir kamerayı görebiliyoruz. Video konusunda ise Galaxy M23'te 4K 30 FPS'te videolar çekebiliyoruz. Açıkçası genel kamera performansıyla iyi düzeyde, gece performansı olarak çok bir şey beklemeyin, ancak onun dışında çoğu senaryoda başarılı fotoğraflar ortaya çıkartabiliyoruz. Genel kamera deneyimi açısından fiyatın oranla Galaxy M23'ü ben gayet beğendiğimi söylemem gerekiyor. Özellikle kamera konusunda fotoğraf tarafına odaklıysanız Galaxy M23 bence kesinlikle alınabilir. Şimdi listemizin ikinci sırasına geçersek Xiaomi 11T'yi görüyoruz. Kamera kısmına baktığımızda ise ana kameramız 108 megapiksel, oldukça güzel bir sensörü burada görebiliyoruz ve buna eşlik eden ultra geniş açı ve makro kameralarımız da bulunuyor. EIS desteğiyle birlikte videolar çekebiliyoruz ve 4K 30 kare ve 1080p 30 karede güzel çekimler yapabiliyoruz. Şimdi ön kameraya geçersek burada 16 megapiksel çözünürlüğünde f2.45 diyafram açıklığında portre ve HDR destekli bir kamerayı görüyoruz. Bu kamerayla ise EIS destekli Full HD 30 FPS videolar çekebiliyoruz. Listemizin 3. sırasında Samsung'un fiyat performans oranıyla iddialı modeli olan Galaxy S21 FE'nin detaylı bir incelemesini de yapmıştık. Onu da kartlar kısmına koyacağım. Mutlaka izlemenizi öneririm. Kamera kısmına baktığımda da 12 megapiksellik ana kameramız f1.8 diyafram değeriyle gelirken ikinci kameramız f2.2 ultra geniş açı, üçüncü kamera olarak da 8 megapiksellik telefoto kamerasına yer verilmiş. Fotoğraf çekim kalitesi olarak hem gün ışığında hem de gece çekimlerinde güzel bir performans elde edebiliyoruz. Fotoğraflardaki detaylar, renk doygunluğu, her şey olması gerektiği gibi video tarafında da bu kamerayla 4K 60 FPS'te OIS desteğini de bize verebilirken genel kamera deneyimi açısından da OIS ile birlikte fiyatının en iyilerinden biri olduğunu belirteyim. Listedeki dördüncü cihazımız Galaxy S22'nin en iddialı olduğu alanlardan birine, yani kamera tarafına geçtiğimizde arka tarafta üçlü kamera sistemi bizleri karşılıyor. Ana kamera 50 megapiksellik OIS destekli f1.8 diyaframa sahip olan üst düzey bir sensör burada kullanılmış. İkinci kamerada 12 megapiksel f2.2 ultra geniş açı ve 10 megapiksellik telefoto 3x optik zoom imkanı sağlayan bir kameramız da bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesine göz attığımızda renk doygunluğu, kontrast oranı ve yüksek dinamik aralık konusunda hangi senaryoda olursa olsun gayet tatmin edici kareleri ortaya çıkartıyor. Hem gece çekimlerinde hem de gündüz çekimlerinde fotoğrafların detaylarına indiğimiz zaman kesinlikle bir kayıp yaşamıyoruz. Gece çekimlerinde de noise miktarı minimum seviyede diyebilirim. Ana kamera ile ultra geniş açı kamera arasında da çok büyük bir kalite farkı olduğunu söyleyemem. Burada da denge sağlanmış durumda. Video tarafına baktığımız zaman da 8K videolar çekebiliyoruz, fakat bence burada en önemli nokta 4K 60 FPS videolarda OIS'i de kullanabilmemiz. Video çekim noktasında Galaxy S22'yi oldukça başarılı bulduğumu da söylemem gerekiyor. Ön tarafta da 10 megapiksel f2.2 diyaframlı bir kameramız bulunuyor. Bu kamerayla da yine 4K 60 FPS'te EIS destekli çekimler yapabiliyoruz. Genel kamera deneyimi açısından Galaxy S22 çok net bir şekilde fiyatının en iyisi diyebilirim. Dostlar, şimdi tüm cihazlarla ilgili değerlendirmeyi yapalım. Galaxy M23 5000 TL altı fiyatıyla kamera tarafında kesinlikle alınabilecek en iyi modellerin başında geliyor. Burada hem fotoğraf olarak hem de video tarafında üst bir beklentiniz kesinlikle olmasın. Ancak baktığım zaman giriş orta sınıf için gayet yeterli, bizi idare edebilecek bir performansa sahip. 5000 ile 10.000 TL arasına geldiğimizde burada Xiaomi 11T önümüze çıkıyor. Ana kamerasında OIS'in olmaması, yani optik sabitleyici
voltajının olmaması sizi kesinlikle yanıltmasın. EIS desteğiyle beraber bu kadar iyi bir performans verebilen bir telefon olduğunu çok da fazla hatırlamıyorum. Xiaomi 11T EIS desteğiyle birlikte hem fotoğraflar hem de videolar konusunda titreşimleri minimuma indirgeyen ve gerçekten profesyonele yakın deneyim veren kameralara sahip. Xiaomi 11T'yi aldığınız zaman video tarafında da çok iyi bir cihazla karşı karşıya kalacaksınız. Burada video kalitesi 4K'da da kesinlikle bozulmuyor. Fiyatı ciddi anlamda değişken olduğu için 5000 ile 10.000 TL aralığından bahsediyoruz. Fakat şu anda baktığım zaman Xiaomi 11T 10.000 TL'nin üstüne garantili versiyonuyla beraber çıkmış durumda. Kesinlikle bu fiyatlara önerebileceğimi söyleyemeyeceğim. Ancak yurt dışı olarak gayet rahatlıkla 6000 TL bandında, yani yaklaşık 350 dolar civarında bu telefonu alabiliyorsunuz. Kayıt işlemlerinde de herhangi bir problem olmuyor. Yani Xiaomi 11T'yi 6000 TL'lik fiyatıyla değerlendirdiğimde kesinlikle en başarılı cihaz. Burada herhangi bir rakibi bulunmuyor. 10.000 TL bantlarında garantili olarak Samsung Galaxy S21 Fan Edition çok daha mantıklı bir seçenek olarak önümüze çıkıyor. S21 FE'de garantili telefon almak isteyenler için 10.000 TL bandındaki fiyatıyla kamera tarafındaki en iddialı cihaz. Bunun dışında 15.000 TL sınırına geldiğimiz zaman S22 bu noktada önümüze çıkıyor. Galaxy S22 şu ana kadar Samsung tarafında deneyimlemiş olduğum en iyi kamera performansı veren telefonların başında geliyor. S22 serisiyle Samsung kamera tarafında ciddi anlamda bir çığır açmış durumda. Burada profesyonele çok yakın videolar ve fotoğraflar çekebileceğiz. OIS desteğinin olması, telefoto kamerasında bile OIS'i barındıran bu kamerayla kesinlikle çok iyi sonuçlar alıyoruz. Galaxy S22'nin tek handikapı kesinlikle bataryası. Burada batarya tarafında üzecek bir telefondan bahsediyorum. Ama hızlı şarj desteğiyle ben bu açığı kapatırım diyorsanız, 3700 mAh'lik bataryayı göze alıyorsanız kamera için Galaxy S22 gözü kapalı çok rahatlıkla tercih edilebilecek bir telefon diyebilirim. Bu noktada rakibi olduğunu da düşünmüyorum. 15.000 TL bandında, hatta 20.000 TL sınırına kadar Galaxy S22 kamera olarak en iyi telefon da diyebiliriz. Bunun dışında 20.000 TL'nin üstüne çıkabiliyorsanız iPhone 13 ve iPhone 13 Pro modelleri bizleri karşılıyor. Burada artık fiyatları 30.000 TL'ye kadar da dayandığı için bu telefonlara çok da detaylıca yer vermedim. Zaten kamera tarafında, amiral gemisi kısmında iPhone 13 serisi kesinlikle rakipsiz. Bu noktada eğer bütçeniz gerçekten yüksekse iPhone 13, özellikle de iPhone 13 Pro modeline bakmanızı öneririm. YouTube'da bir içerik üreticisiyseniz veya iş yerinizde kullanacaksanız iPhone 13 Pro inanılmaz mantıklı bir seçenek. Profesyonel makineleri de aratmayacak seviyeye geldi. Sizin bu listede olması gerekiyordu diye düşündüğünüz bir telefon varsa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ayrıca bu serinin devamı gelsin mi? Gelsin diyorsanız da serinin bir sonraki videosunda performans mı, batarya mı, yoksa oyun için mi en iyi telefonlar konusuna odaklanalım. Onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bana destek vermek ve gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.